mulle meenus, kus see ihaldatud tulemus asub. Suurem raha lihtsalt on üldjuhul enamasti raskem saada. No ütleme, et soovitakse, et homsest on ju hakkaks teenima 800 € kuus. Aga selleks tuleb jõle palju tööd teha, meeletult tööd tuleb selleks teha. Kes annab sulle niisama 800 € kuus, sa pead ikka päris mitu tundi päevas selleks töötama. Et see, mida suurem raha, üldjuhul seda raskem saada. No, kui sa just ei võta mingi mega kõrge riski, aga riskidega on see, et see võib ka ebaõnnestuda, et sa pead siis valmis olema, et sa ei saa midagi. See tuleks on ja valmis panna selleks, et ei saa ka midagi, kui sa võtad kõrge riski. Aga väiksem raha on üldjuhul lihtne saada. Ütleme, et tahad saada mingi euro kuus ja selle üldjuhul iga täiskasvanu usun suudab ühel või teisel viisil saada. Aga mina isiklikult, Taavi, soovitan olla ettevaatlik raha küsijatega. Kui keegi tahab raha väga, seal taga on tohutu tahtmine midagi teha. Ma poleks saanud raha küsides, ma olen saanud päris palju raha lihtsalt küsides, aga seal taga on siis alati mingi tohutu tahtmine midagi teha. Tasub olla ettevaatlik, et siis läheb päris suureks tegutsemiseks, kui kuskile raha anda. Ma ise mäletan ka, et küsisin, et äkki keegi annab 12 €, et osta Diablo 2 mänge, mida veel oli saada. Keegi andiski ja sellega läks nii suureks tegutsemiseks, et me poistega terve pere mängis seda mitu kuud ja mitu aastat, et kaames väga sügavale sinna. Ja lihtsalt ma küsisin 12 €. Seal on taga tohutu tahtmine alati. Või eelmine sügis küsisin 300 € laenu. Ja sain ja seal taga oli tohutu tahtmine, et suurendada arvutiparki, et teha suuremaid arvutimängude loomise töötubasid, et see tahtmine seal taga on nii suur alati, kui keegi küsib raha. Sellepärast ole ettevaatlik, et siis läheb tohutu tegutsemiseks, kui see raha selle tahtjani jõuab ja siis läheb veel suureks tegutsemiseks. Et sellega tasub ettevaatlik olla. Ja väiksem raha on üldjuhul lihtsam saada, et mina soovitan rahul olla vähem, aga kõige sporditreenerite, majanduseksperdid, keda tülitatakse siis selle elustiili küsimusega, kõik ütlevad, et hoia kokku, et seal on see vastus, et mitte ära kuluta rohkem, vaid hoia kokku. Et kui sa hoiad kokku, et seal on see vastus ja ongi tegelikult, et siis varsti saad juba mingi 2 € kuus ilusti läbi, et see elu on jumala chill ja ei olegi rohkem vaja mitte midagi. Aga sa arvad, et sul on vaja, et kui sul ei ole 2000 asemel 2100, et siis see on fail. Aga tegelikult teised mingi ostavad seal mingi makarone mingi sõbraga pooleks ja elavad palju paremat elu ja kulutavadki seal mingi 10 € kuus. Et see peab mõtlema, et see soovitud tulemus, et ei oleks, et see liiga ei kammiks ära sinna kõrgesse rahasse. See peab, see eesmärk või kui saavutad eesmärk võiks olla meeldiv. Kui see lõpuks saavutadki selle, et ajasid oma jonni, sa said 2000 asemel 2400 lõpuks pärast mitu kuud või mitu aastat võitlust. Ja siis ei ole sellega rahul. See on liiga vähe. Ja teised siis krõbistavad vaatavad kellegi telekaid ja krõbistavad samal ajal mingi krõpse või 3 € makarone ja ei oska parema päevani tahtagi, et see ole ettevaatlik, et suur raha on üldjuhul ja suur tahtmine, kui keegi tahab suurt raha. Et vaata oma see tahtmine üle, et miks mul on vaja seda raha nii palju. Ole ettevaatlik, kui sa tahad midagi väga suurelt, seal on väga suur risk, et see võib ebaõnnestuda lihtsalt. Ja tõmba need tahtmised väiksemaks kui vähegi võimalik. Nii, aga nüüd siis selle
väga väikse raha juurde, et mis on üllatavalt meeldiv on ja kui see nagu on olemas. Et ta on natuke nagu motivaator või see, et miks üldse midagi teha on ja aga kui sul on näiteks mingi ettevõte või spordikarjäär või seda nagu vaatad, et mingi projekt või midagi, sa vaatad, kuidas sellega järjest edasi minna, see teeb nagu õnnelikuks, kui sul on mingi väike raha seal kuskil motivaatoriks, ei viitsi, tööd teha ei viitsi näiteks tööle minna, töötuba andma minna lastele, aga kui ma teen seda, ma saan mingi 100 eurot ja ikka lähed kohale igaks juhuks, et keegi tahab veel seda 100 eurot peres või et see on nagu mingi motivaator, et see teeb nagu õnnelikuks, et muidu ei viitsi, aga ma saan selle eest mingi mõnikümmend eurot, ikka on ja miks mitte, et seal on nagu see nagu õigemas kohas natuke see, et ei pea seda kõik või mitte midagi suhtumisega alati olema, et proovin nagu oma seda lemmikprojekti nagu minna edasi, eks ma tean, mina nooruses mäletan, et inimestel olid mingid spordiklubid ja nendega läksid järjest edasi. Osad olid nagu jah, mingid ettevõtted ja osad olid need MTÜ-d, aga nad läksid nagu nende spordiklubidega järjest nagu edasi ja neile hullult meeldis nagu neid nagu arendada järjest edasi. Ja samamoodi, mulle näiteks meeldib seda videomängude ettevõtted järjest arendada edasi, et vau, et 10 kuud tatat ütleb nüüd, et hakka seda hoopis tegema ja teeme seda ja kuigi ma olen seal üksi, aga see on nagu selles mõttes, ta kasvab järjest suuremaks. Et YouTube mind kritiseerib platvorm ise, ütleb, et teie see kanal ei ole pisut suur, et ei teeni mitte midagi sellega. Minu meelest on üllatavalt tulus on YouTube, et põhiviga praegu, mis on inimestel, kõik on sadamas koos ja lükkavad üksteist ümber, sest kõik tahavad teile mingit seda 2 senti endale sealt kellegi sadama mingid kliendid. Aga kui me saaks tuttavaks enne, ja selleks on nagu YouTube väga hea, et kui me saaks ikka tuttavaks enne kui me läheme sellele kliendile kõik peale, kui me oleks tuttavad omavahel, YouTube väga hästi teeb seda, kui me kõik oleks tuttavad enne, siis me ei läheks nii väikse raha järgi üldse omavahel üksteist lükata. Et selles suhtes see mulle nagu hullult meeldib YouTube'i juures, ma saan aru, kes need inimesed on, sest need inimesed näevad vaeva enda tutvustamisega. Aga lähed kuhugi Facebooki või Instagrami, sa ei saa aru, kes see inimene on, sest seal ei ole kombeks ennast tutvustada. Et seda ma õppisin ja seal mingi online turunduskoolituse, digiturunduse koolituse ostsin ja seal ütleb, et näe vaeva enda tutvustamisega, ära esialgu midagi muud teegi, kui lihtsalt tutvusta ennast. Ära isegi proovi veel midagi müüa, lihtsalt proovi nagu tutvustada, kes sa oled. Et sa oled videomängude kunstnik, aga keegi ju ei tea seda. Keegi ei tea, et sa oled videomängude kunstnik. Aga kui sa seda signaali saadad, ütleme 3 aastat, et sa oled videomängude kunstnik, kes proovib otsasega kokku tulla, inimesed hakkavad ostma seda, sest nad teavad, et seal elab see videomängude kunstnik. Aga kui sa ei ole ennast tutvustanud järjepidevalt 3 aastat, siis nad ei tea, et see tüüp seal elab. Et selles mõttes see YouTube on nagu edukas selle koha pealt, et ülilahedid tüüpe on selles videomängude ettevõtetes liikumas selles maailmas. Et kes on päris ettevõtteid, kellel on siis see piisavalt suur kanal, kes siis on omavahelised need diilid seal platvormiga. Ja mind ei huvita see nii suur raha isegi praegu, aga mind huvitavad need inimesed seal, et kui me sama valdkond, me saame üldjoontes aru nagu üksteisest, et sul on too valesti, et ära tolle projektiga umbropsu mine edasi. Okei, töötas valesti. Et selles suhtes on nagu tulus on teha. Ja praegu ma läksin rohkem sporti uuesti. Sport isegi ja põrutab praegu mul mööda sellest enda ettevõttest, aga see oli see, mida ma tahtsin, et see on selline unistuste elu ja